Tere! Minu nimi on Evan Fraser ja ma töötan Guelphi ülikoolis Kanadas Ontarios. Selles videosarjas näitan, et kliimamuutuste, rahvastiku kasvu ja kõrgete energiahindade tõttu võib põllumajandustootjatel olla keeruline pakkuda inimkonnale järgmise põlvkonna jooksul piisavas koguses toitu. Selles videos uurime, kuidas kliimamuutused võivad mõjutada üleilmset toiduga kindlustatust. Enamik kliimamuutusi ja üleilmset toiduga kindlustatust käsitlevast kirjandusest on sõna otseses mõttes hirmutav lugemine. Saame sealt teada, et mõnes olulises piirkonnas muutub kliima kuumemaks ja kuivemaks ning kuigi saagikus kasvab näiteks mõnel pool Kanadas, sest kasvuperiood pikeneb, siis teised piirkonnad tõenäoliselt kannatavad. Nii juhtub suures osas Aafrikas ja nii mõneski olulisemas teravilja kasvatuspiirkonnas, näiteks suurel tasandikul Ameerika Ühendriikides ja Austraalias. Vähem teame selle kohta, mida teevad selles olukorras põllumajandustootjad. See aga on väga oluline osa võrrandist. Näitlikustamiseks jutustan looma lapsepõlvest. Minu vanaisa pidas põldu Kanadast Niagara joa lähistel. Sellel pildil istun mina tas üles, mu vend Nick ja nõod Dave ja Ian seisavad meie taga. Ühel suvel, mil olin umbes 17-aastane, oli suur põud. Pinnas kuivas ja muutus pudedaks ning mais hakkas närbuma. Minu vanaisa ei heitnud meelt. Tema korraldusel veetsime ühe teise poisiga paar vaevarikast päeva, vedades põllule kastmisvoolikuid. Käisime läbi kõik taimed, tõstsime need ükshaval püsti ja toestasime mullaga. Maisi saaki korjama minnes tundsin hea meelt, sest saagiga paistis olevat kõik korras. Umbes 10 aastat hiljem, mil mu vanais oli 80. eluaastate lõpus, tabas meid taas põud. Kuna vanaisa oli põllutöödeks juba liiga vana ja mina elasin linnas, siis ei olnud võimalik põuale reageerida ja saak ikaldus. See lugu on oluline, sest näitab, kuidas ühe ja sama majapidamise tulemus sama põllukultuuri kasvatamisel ja samade ilmastiku probleemidega kokkupuutumisel võib olla väga erinev. Kuidas on siis lood kliimamuutusega? Modelleerijad ennustavad kliimamuutuse mõju üleilmsele toiduga kindlustatusele matemaatika, füüsika, keemia ja bioloogia teadmiste abil. Keerukate võrrandite toel prognoositakse põllukultuuride saagikuse muutumist temperatuuri ja sademehulga muutumise korral. Osalesin mudeldamisel, mille eesmärk oli hinnata kliimamuutuse mõju Hiina talinisu kasvatusele. Suutsime näidata, et kui põllumajandustootjad ei võta midagi ette, võib kliimamuutus olla nisukasvatusele hukatuslik. Kui nad aga talitasid nagu mu vanaisa esimese põua ajal, kui neil oli võimalik kohanduda tuleviku kuumemate ja kuivemate oludega, ei mõjutanud kliimamuutused prognooside kohaselt saagikust nii palju. Erinevate kliimamudelite tuleviku ennustused on erinevad. Mõni tulevikuvaade on väga hirmutav, kuid mudeldamine pakub ka lootuskiirt, sest tänu sellele näeme, kuidas ja kus on võimalik kliimamuutustega kõige tõhusamalt kohaneda. Mudelid ei näita, milline on meie tulevik tegelikult. See, kas tulevik on hirmutav või on kliimamuutustega koos elamine võimalik, sõltub poliitilistest, majanduslikest ja sotsiaalsetest otsustest, mida teeme praegu. Näiteks on kliimamuutustega kohanemiseks väga kasulik aretada põuakindlaid seemneid. Hea strateegia on ka parema ilmaennustustehnika arendamine, tänu millele on võimalik põllumajandustootjatel kliimamuutuseks valmis olla. Samuti on ülioluline põllumajandusmaa orgaanilise ainese sisalduse suurendamine. Mulla orgaaniline aines on nagu käst, mis salvestab vett, mida saab kasutada kuiva perioodil. Äärmiselt oluline on aidata põllumajandustootjatel arendada paremat ja tugevamat maamajandust, et neil oleks tööd ka siis, kui saak peaks ikalduma. Tuleb siiski meeles pidada ühte asja. Minevikus on teadlased liiga sageli leiutanud uusi tehnoloogiaid laboris, pidamata piisavalt nõu nendega, kes hakkavad neid kasutama. See tekitab ebakõla põllumajandustootjate vajaduste ja teadlaste arendustöö vahel. Nii siis tuleb uute arenduste puhul kaasata aruteludesse põllumajandustootjad ja nende seisukohad. Kui soovite rohkem teada sellest ja teistest teemadest lehel feeding9billion.com, soovitan vaadata selle videosarja teisi osasid. Lahkan neid teemasid sügavuti ka oma viimases raamatus Empires of Food. Loomulikult leiab mind Facebookist ja Twitterist, kuhu postitan regulaarselt uudiseid üleilmse toiduga kindlustatuse teemal. Kui soovite uurida lähemalt mõne selles videos käsitletud teema kohta, minge lehele www.feeding9billion.com, kust leiate kõigi videote tekstid koos taustaviidetega ning veebiarutelu, kus saate avaldada arvamust kuuldud teemadel.